Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yakk. Ass-agi wwiɣ-awen-d courgette di four. Ad tent-ččareɣ. Ad teḥwiǧem daki yettusemma, nekkini ddmeɣ-d pour faire une quantité. Tfehmem? Kenwi, ɛla ḥsab leɛyal i tesɛam. Ad teddmem akkaki une courgette, ad tt-tqecrem, ad tt-tebḍum akkaki en deux. Voilà, ad tt-tebḍum akkaki en deux. Ad tt-tebḍum akkaki i wakken ad yeshel. Ad s-d-kkseɣ widen n daxel. Parce que farcies ad tent-uqmeɣ di lfour avec une sauce crémeuse, amzunit. Voilà. Ad wen-d-mleɣ kan akkaki yiwet aki. Voilà, akka. Ur teṭṭasem ara lqa, wakken ur tbeṭṭu ara. Akka, c'est pour faciliter. Ad teddmem une cuillère akkaki tamecṭuḥt, à dessert. Ad s-tekksem yakk ayen yellan zdaxel akka. Voilà, voilà. Voilà. Akka. Ilaq ad tjerrdem yakk ayen yellan zdaxel-is. Faut pas les jeter. Ad ten-sxedmeɣ. Ur ten-tḍeggirem ara ayen i d-nettakkas akkaki yakk. S tejɣelt tamecṭuḥt, ad wen-d-yas yeshel. Ad t-id-tkerṭem yakk akka. Voilà. Akka. Même ashel, bac ad teshel ad teww di lfour. Voilà. Akka tvidim nnefs la courgette, ad textirem timeqqranin. Akka i tent-ufiɣ nekkini. Voilà. Aql-i tura kfiɣ, kerṭeɣ-tent-id yakk si daxel. Ad neḥwiǧ wakk ur tent-ḍeggir ara, bien sûr. Ad ddmeɣ tura lemleḥ, ad sent-zzuzreɣ yakk akkaki ciṭṭaḥ lemleḥ. Ad tekcem deg-sen cwiṭ n lemleḥ-agi. Yakk ad teḍleq i waman. Yessa texsayt-agi, i wakken ad s-snekkseɣ mbeɛd. Axaṭer ma ulac, ad tefsi di lfour. Voilà. Ad tt-ǧǧeɣ akkaki. Tura ad ddmeɣ papier absorbant. Ad sent-kkseɣ yakk aman-agi sɛant daki. Akka. Ad t-id-cerrbeɣ yakk. Voilà. Ḍelqent-d cwiya i waman. Ad tent-sefḍeɣ yakk. Voilà. Tura ad ddmeɣ daki cwiṭ n lemleḥ. Ad ddmeɣ daki tijɣelt ifelfel azeggaɣ. Ad ddmeɣ zzit uzemmur. Akka, azal ufenjal. Ad rnuɣ ciṭṭaḥ ifelfel aberkan. Rniɣ-d cwiya n zɛiṭra. Ad rwiɣ yakk wiki. Mbeɛd kul yiwet akka ad tt-id-ddmeɣ, ad s-xedmeɣ zzit-agi. Voilà, akka ad sent-xedmeɣ yakk. Atan tura ssiɣ-asent-d papier cuisson, la cuisinière tecɛel, ad tent-skecmeɣ, ad wwent akkaki weḥd-sent. Sima ad tent-tekcem cwiya tiwwit. Voilà, azal un quart d'heure, 20 minutes. Tura ad uɣaleɣ à la farce. Sɛiɣ daki tibṣelt tameqqrant. Ad s-d-rnuɣ ɣer daki rebɛa n tfednin n ticcert. Neɣ xemsa, ad nini xemsa. Voilà, ad tent-id-ẓḍeɣ yakk. Voilà, ad ẓḍiɣ-t-id. Ad s-d-rnuɣ zzit-nni uzemmur i d-yeggran i courgette. Ma twalamt ixuṣ, rnut-as. Ad s-d-rnuɣ azal n snat n tjeɣlin. Sɛiɣ daki tabwaṭ les champignons. ad s-kkseɣ aman-is, ad tt-id-gezmeɣ daki en petits morceaux. Atan rriɣ i lebṣel-nni ad yeqlu cwiṭ. Ad gezmeɣ kan les morceaux-agi imeqqranen, d aya, atan twalam llant tmeqqranin. Voilà. Acḥal d ameqqran waki. Donc, ad ten-gezmeɣ bnadem akka, petits morceaux. Ad ḍeggreɣ ɣer tura les champignons-nni gezmeɣ. Ad ten-ǧǧeɣ daki ad qlin. Sɛiɣ daki yiwet n tḥebbut n ẓrudiya daɣen. Ad tt-id-gezmeɣ en petits morceaux. Ad tt-smireɣ tura à la farce tamezwarut, ad teww. Ad d-awiɣ daɣen waki. Akken i d-kkseɣ i texsayt, ad t-bḍuɣ yakk daɣen. Un petit morceau daɣen, akka kan. Bac ad t-greɣ daɣen ar daxel. Sima ad teww cwiya ẓrudiya-nni. Voilà. Ad gezmeɣ daɣen yakk waki. Yeshel i tiwwit, yeshel i unegzum-is. Parce que d taxsayt, d tarqaqt. Voilà. Akka, ad t-id-kemmleɣ yerkul. Atan tura gezmeɣ-t-id yerkul, ad ruḥeɣ ad t-smireɣ. Voilà. Ilaq kan ad teǧǧem s leɛqel ay yettewwa, iwakken ur s-nrennu ara aman. Ad teww lxeḍra-yagi kan s waman-is, iwakken ad tibnin. Voilà. La courgette tesɛa aman daɣen. Tura tefsi. Akka. Voilà. Ad t-ɣummeɣ ad yeww s leɛqel kan. Tura suqmeɣ ciṭṭaḥ n lmeɛdnus. Atan gezmeɣ-t-id irkel. Parce que yella acu ay uqmeɣ la farce, yella wayen ay uqmeɣ sufella. Yella wayen ay uqmeɣ i la petite sauce-nni accompagner les courgettes-agi. Voilà, atan senseɣ-as i la farce-agi tewwa. Ad ččareɣ tura les courgettes-agi. Voilà. Ad ččareɣ s la farce-agi yakk akka. Voilà. Tura mi tent-id-ččareɣ yakk, ččurent, ṣeggmeɣ-tent yakk, ad sent-d-rnuɣ cwiya n lmeɛdnus akka. Voilà, atan kfiɣ yakk lmeɛdnus, ad asent-rnuɣ yakk le fromage. Akka, ad tent-ččareɣ yakk. Ad tent-ɣummeɣ d aɣummu. S ufermaj i d-yefsi yakk ar daxel. Voilà. Tura ad ḥebseɣ la vidéo, bac ur tettiɣzif ara aṭas. Voilà, tura ad t-rreɣ ɣer le four. Ad igriyi, ad yefsi yakk ufermaj-nni. La farce-nni tekcem yakk di la coquille-nni n la courgette. Voilà, ma yewjed, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Tura sima ad teww, ad d-heggiɣ la crème. Sɛiɣ daki ciṭṭaḥ n lmeɛdnus. Snat n tfednin n ticcert. Nnefs lexyar i d-rappiɣ akka. Ad s-d-rnuɣ cwiya n ufromage-nni d-yegran. Yeggra-yi-d waki akken i wen-yehwa. C'est obligé. Sɛiɣ daki tlata tebwaḍin fromage frais. Waki la xeddmeɣ i la crème-agi qui accompagne waki isem-is. Les courgettes-agi farcies. Sɛiɣ tlata. Ad s-d-rnuɣ cwiya ifelfel aberkan. Akka. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n lemleḥ. Voilà. Ad ten-rwiɣ yakk tura. Attan tewjed. Tura ad kkseɣ les courgettes si le four. Ad tent-id-kkseɣ-tent-id. Attan la deuxième. Voilà. Ad s-d-serseɣ akka la crème. Voilà. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo-yaki. Ɛerḍet-tt s lehna deg unebdu-yaki. Bninet. Teshel akka i uheggi. Lweqt, tella courgette, yella kullec. Voilà. De toute façon, chaque saison, nekkni nesɛa yakk lxeḍra. Ama d anebdu, ama d ccetwa. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.